Tomando chocolate con chile. Ese aquí al lado. ¿Eh? No, donde el Hotel Robledo. Resultados de la rueda de altura categoría femenina. Primero, Diego Palomero, con 1,61 y 15 centímetros. Segundo, Rodrigo Torres, con un salto de 1,05. Tercer puesto, Nicolás Cuarto.